usa ka mabulokon og dako nga hitabo sa kalibutan o sa kinabuhi ni Johnny Ariston o ni Jessica na nahitabo karong hapuna. O kini mao ang ilang kayusahan diya sa sakramento sa Kaminyoon. First love, I've been waiting for this moment to be with you legally. Not only in the eyes of everyone who are here, but especially sa mga mata sa atong Ginoo. Third, sugod pa lang ni sa atong hugtanay sa paghigugmaay. I know that you know everything about us. Love, there is no such word that can describe how much I love you. Pull me closer now, where you hold it all together, seamless and bound, running to arms we found. Johnny Ariston and Jessica, mao kini ang atong gisaulog karon sa inyohang kaminyoon karong adlaw. Pero ang inyong kaminyoon is a vocation. It is a calling. Pagtawag kini sa Ginoo para kaninyo. Jessica, isuot kining singsing timaan sa akong pagigugma ug pag-unong kanimo sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu. Johnny Ariston, isulot kining singsing limaan sa akong pagigugma o pag-unong kanimo sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. With my restless places, you gathered all the wreckage and you made this. Pull me closer now, where you Love, today is the most special day of our lives. We've been together for so long. We have shared both happiness and tears, lots of struggles, life experiences that taught us to become stronger. Despite of all ups and downs, thank you for always choosing me, for always loving me, even in my worst. I couldn't imagine that of all the things we've been through, sa simbahan gihapon atong ending. take me where the sun is shining, watch the mist roll down the mountain, a place we can go. This time of year I can still remember nga while working ay niagi siya siya galit na work. Siyempre kaila ko anak niya since elementary because schoolmate me. Classmate mi di daycare pero dili nauna man ko niya, so then such time nga murag ni add friend na siya nako, dugay pagud kay na nako gi-accept do kaila nako kay classmates biya mi, and then usara pud mi ka barangay. So pag ato nguyab ko niya angtod gi-eskwela pag college siya, graduate na. Angtod pag-take na ko o board exam, naalagi hapon siya. The way your hair falls on your cheek, the look you give that makes me weak, a love I've never known. The glimmer in your ocean eyes, the way they catch the morning light, a love I've never known. Jessica, nianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pag-focus kanunay sa imong kaugalingon iya sa pagigugma, pag-alagad sa imong pana? Oo, Father. Johnny Ariston, nianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pag-focus kanunay sa imong kaugalingon iya sa pagigugma, pag-alagad sa imong asawa? Oo,
Padre. Love, thank you for keeping your promise. Love, I may not be able to love you with butterflies and sunshine every day, because I know I will never be able to do so. Instead, I promise to cherish you every day, because this is the decision that I can stand for. I promise to choose you every day, even at your darkness. Love, Jessica.